Tingchang yi lei, aide All India Radio Kohima, peting bam kerei minute mengei siak ti da china anui Zeliangme program bam lu ze, henai hachi kinggim so lene ranggaibe ze, keraibe henai hape ke kem langbe dung. President Droupadi Murmu Assam Tezpur Air Force Station ga de Sukhoi chamrei MKI limbung tewtat kechu tei lu, Prime Minister Narendra Modi rang kechu Jan Aushadhi Scheme de kegame ziemne daru mi tei nchambeu kera ranggai na henai Easter Sunday nnei chiau bam. Henai hapelane, President Droupadi Murmu Assam Tezpur Air Force Station ga de Sukhoi chamrei MKI hereu limbung tewtat kechu tei lu, President be pa Indian Armed Forces gu ditube minute chamrei ke nzuage lim kechu tei, Brahmaputra na Tezpur langkam dungga Himalayas ngau kechu dungga limka guang kechu tei, helimbung chide haige herok squadron ga Commanding Officer Group Captain Naveen Kumar ne tew la, helimbung chide pehu kilometer 2 above sea level ga lim hang na bamdakak ge gade kilometer 800 nzat ge pak la. President Murmu pa kelim chi nzua tew kechu Presidentme kak te kechumbe na mipui President kenabe. Pa Indian Air Force na Air Force Station Tezpur de heta chide nchung kegaine congratulate tei gai. Prime Minister Narendra Modi Jan Aushadhi Scheme kang gade kegame daru pe mi kehungdung kelali gade ngau lu lai kebam kemnung sam ranggai, Union Minister of State Som Prakash ne hetew kegai keli gai e Prime Minister rang kechu Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Pariyojana tei hemi lu, tei hemi kelu lia kera saulia kekie ge bam lei de ranggai, henai deudi ga gatume de pe mi hungtube daru relui chui e lui lu kebui, lui lu bui de lei de ranggai, henai hangdeube ga Easter Sunday nnei bam, kideu ga Christianme ngkuaki ga kencham ge tei e ngkua, lei tei mi ntau mba, mâ pa dungkai na ngkuaki bamdung dap e nnei bam. Tingba aide Jisu Khrista ringchu kedi sui kensung tingba ge nnei la. Misuisia nmuang kebam de teichang kebeu sui kepui tingba ge. Chief Minister Neiphiu Rio au ringchu kelu tingba ai kade mi leune de kellum gai bam. Tweet ge gade Rio ranggai, misuakega Easter depeu mi leune da kekû kezui na keregui tei hechi kelube tei lau. Commissioner and Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema Laisikuak ge peting kekambe ting de kechu ge ngkei gai nziene Dimapur ga de Ayoto Ayomi ne raw kegai ge chidau samrangge Kikheto rang kechu Artificial Intelligence, AI dene kideube de teili di bam na hemabe maheiria le na kengking ketew dung ga lungnei tei ngkie bam. Pa rang kechu AI aide pe keyi de na pe kesia de bam, na chidene chat bam kemak kenang dung ga ge sau gaibe la, AI ne teilung ga mâ kekie ge tei nsia di zele rangge pa rang kechu technology chike nzuabe tew kechu kemi kebam tei ngkie lu gerane mi ge ntei le bam mai kesia bam lei de rang gai. Prime Minister Narendra Modi nziene Chennai limbung tau bam ga de New Integrated Terminal Building, NITB, raitube de lat kai, helimbung tau bam chide penia keyi kekie ge tew India nreu le kenlet bam ge tei kelu chi lu. NITB Phase 1 de square meter lakh kat point chamre herok area ge bam, check-in counters haî ge bam, immigration counters haî ge heset, mania tew nchu lu kela bam kere hena, mina de pung nhung hang kechu bam kere hena, baggage reclaim belts herok na mania kekie ge mbeu kelame ne tewmai kesiadung bam. Aide All India Radio Kohima ga de rang gai bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channels AIR News Kohima ga de de kinei dai lu bui. Prime Minister Narendra Modi mâ kehechi teikempatme de National Startup Awards 2023 ziemne apply ti lu lau kie gai bam. Union Minister Piyush Goyal sam kelie Prime Minister rangkechu startups aide peu mâ kehechi teimpat lu kerane runne ma de de, chide tei kegaime teilung de tew lu kerane lei de rang gai. Aikage apply tei lu bui startupindia.gov.in gage. Centrebe hebangme rangkâng su kera dung su gai kelakme ziemne rangkâng kengha kera scheme ge tei ndeu gai kera chat bam. Chide zi hebangme de kengha kera deichu, chide hebangme mâ kega, hema ga keherei kelame de, me de mâchi kemak na chikade mpat lu kera ne rangkâng kegame de nghabe zie Home Ministry rangkechu scheme chide rip lu kerane stakeholdersme de ngua kekambe lunglia kelu tei lu, chika rangkechu centrebe deucheudung de rangkâng kaibeue hebangme kegame rangkâng su lu mai mpat gai lak kebamme de ngha lu kera peu zie lei bam. Nchene Ayush Ministry au New Delhi ga de World Homeopathy Day dau Scientific Convention ge nchung gai lai bam. Aipau ngkua de samdi chai Homeo Aparivar Sarvajan Swasthya, One Health, One Family de tew nnei lai bam. World Homeopathy tingba nnei kebam homeopathy pei kelube Doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann de kemna tingba ge he nnei la. Chidau homeopathy i si pat kechu research tei kechu dung na daru keteichim dung teilia kechu tei zie, aikade mâ kekie ge chî lu kera peu zie, chika homeopathic research tei kelame, scientistme, tei kerelime, kepeime, industrialistme, na homeopathic associations dung kekie ge guang lai bam. Kemtak chai lang mengei ne benai Youth Affairs and Sports Minister Anurag Singh Thakur rachi gai, Sports Authority of India ne Khelo India Games certificates DigiLocker sie teichang gaibeu, aidene athletes ngguadung kam keteime de ngha kedime na pie kerengeime keyi kereniadung gu digital gade certificates dung teibeu gera teibeu zie tweets kekie ge gade Thakur rang gai, Khelo India Youth Games 2022 na penreu le ga kengguame na keyime certificates teibeu gera tei hemi si lu gera piket kemdu ge lei de rang gai. Chief Ministerbe mâ chidene kengguame de penui certificate pie na penui tei kelu de keda kechu tâ ketei ga kenghabeu gera nlum kebam sam rang gai. India Meteorological Department, IMDbe guangkela lang mengei ne dau deudi kekie ge ga tinglumpua degree 2 gade 4 ge lumsi di gera rang sua lia bam. Penui rang kechu tinglum 38 gade 39 degree centigrade ge West Bengal, Odisha kesadung ga, Madhya Pradesh naimia kenlet le, Gujarat na Rayalaseema dung ga lumsi di ze le bam, North West, West Central na East India dung ga 2 gade 4 degree centigrade ge lumreu reu di ze, lang mengei ne ting ga deudi kehei gade kelumchui kesia gade bamsua kemak rang gai. Henai haba njoda nachu mak ge pe kekem du bedung rai ndaibe ze, President Droupadi Murmu Assam Tezpur Air Force Station gade Sukhoi 30 MKI limbung tewtat kechu tei lu, Prime Minister Narendra Modi rang kechu Jan Aushadhi Scheme de kegame ziemne daru mi tei nchambeu gera rang gai na henai Easter Sunday nnei bam. Henai sambe chang da nachu lei ngking lu ze.